253-ҩык аҿарабжьаратә школ иалган, аԥсҭазаара ду амҩаду ианылеит Гәдоуҭа араион аҟны. Урҭ рхыԥхьаӡараҿ иҟоуп быжьҩык Таиф Аџьба ихьӡ зху Аҷандаратәи абжьаратә школ аушьҭымҭацәа. Дара аттестатқәа рыҭара иазкыз аныҳәа иалагаанӡа ашәҭқәа шьҭарҵеит аҭоурых шҭа Мидаратә игылоу, зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аҷандараа рбаҟа амҵан. Сынтәатәи аушьҭымҭацәа дреиуоуп иқәра иааҭумшьаратә 15 шықәса роуп ихыҵуа, аҵареи аспорти рҟны аихьӡара бзиақәа аазырԥшуа Алмас Џьениа. Сҭаларгьы сҭахуп Аԥсны аҳәынҭқарратә университет аҭоурыхтә факультет аҟны, изшәасҳәахьоу еиԥш, олимпиада сиааихьеит, аҭоурых азы сгәы иаанагоит сызҭалап ҳәа, сымч ақәхоит ҳәа. Иҭабуп ҳәа даараӡа изысҳәар сҭаху, раԥхьаӡатәи ҳарҵаҩы Ҭаркьыл Макбулиа Григори-иԥҳа иҭабуп даараӡа ҳәа, аҩшьеи аԥхьашьеи ҳнапы кны иаҳзырҵаз лара лоуп. Изныло аԥсҭазаара мҩаду аҟны ақәҿиарақәа шаадырԥшуа агәра игоит ари ашкол аиҳабы Валери Аҩӡба. 123-тәи аушьҭымҭоуп ҳашкол Аҷандара, ижәдыруа, аҭоурых ду змоу школуп, ара аҟазара ду, акультура аганахьала, амаҵара аганахьала, аспорт аганахьала зегьы ала ибзиоуп. Ԥхьатәи ҳаушьҭымҭацәа быжьҩык роуп, рхыԥхьаӡара маҷуп, аха зысҳәо убриоуп, даара хәыҷ бзиақәоуп, арҭ аспорт аҿы, аҵараҿы, убас даараӡа ҳашкол аганахьала алҵшәа бзиақәа аазырԥшахьоу. Гәыӷра сымоуп сара, уаҵәы, уаҵәашьҭахь ҳашырҳәо еиԥш, хара имгакәа абарҭ иҵеилашаны ҳАԥсны абас иаӡәыкны иҟалоит ҳәа сгәы иаанагоит. Ахәылԥаз аҟны ишаԥу еиԥш, аушьҭымҭацәа иҭабуп ҳәа рарҳәон 11 шықәса згәаԥхара, рдыррақәа ирзызшоз рҵаҩцәа. Ирҳәон дунеихаан ишырхамыршҭуа раԥхьатәи ршьаҿа ахьеихыргаз ашкол. Аҵыхәтәаны ҽазнык иаадырԥшит ашәышықәсақәа иргәылганы Аҷандараа иаарго рҟазара, рбаҩхатәра. 31-ҩык аушьҭымҭацәа ыҟоуп араион аҟны иреиҳаӡоу ашколқәа ирхыԥхьаӡало Бамборатәи аҵараиурҭаҟны. Уи ианакәызаалак иамаз атрадициақәа сынтәа ашкол иалгазгьы ишеихарҳауаз гәыҩбара ыҟам. Ашкол иалго ирыдныҳәаларц арахь иааит аҵара ҟәша ахаҭарнакцәа реиԥш араион анапхгарагьы. Даараӡа акрызҵазкуа шәыԥсҭазаара аҟны мшуп. Ишәыдаҳныҳәалоит гәык-ԥсыкала араион ахадара аганахьала. Абра ашкол администрациа шәхаҵкы, анацәа, абацәа абра игылоуп, иаабоит. Даараӡа ибзианы аӡбахә, аҩаӡара иҳаракны инаӡахьеит шәышкол. Абри акрызҵазку усуп. Мҩамш иҵегьы шәаԥхьаҟа ақәҿиара дуқәа, аԥсҭазаара ду шәызныло, абзиара дуқәа шәзаанаго Анцәа иҟаиҵалак. Араҟагьы ашкол аанзыжьуа аҿар иҭабуп ҳәа рарҳәон рҵаҩцәа ирыдырбалаз аџьабааз, нас ашәа иаԥсахуан ажәа, ажәа акәашара. Гәахәарала иазгәаҭатәуп аушьҭымҭа рҭаацәа ашкол аԥаратә ҳамҭа ахьарҭаз. Уи иалнаршоит аспециализациа зызу акласстә кабинетқәа ҩба ирыгу-ирыбзоу аҟаҵара. Уи аҽны ҳҭыхрақәа хҳаркәшеит Нестор Лакоба ихьӡ зху Гәдоуҭатәи актәи аԥсуа школ аҟны. Агәахәара унаҭеит, егьырҭ ашколқәа ирҿырԥшны, сынтәа иалгаз аушьҭымҭацәа рхыԥхьаӡара ара еиҳа иахьырацәоу. Зыԥсадгьыл зхы ақәызҵаз Аԥсны афырхаҵа Рафаель Цыргәыш ихьӡ зху ари акласс аҵаҩцәа аихьӡара бзиа аадырԥшит. Иазгәаҳҭар ҳҭахуп, зыӡбахә ҳҳәаз афырхаҵа сынтәа инаркны ихьӡ шахҵахо Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы Цира Гәынԥҳа напхгара зылҭо аԥшьбатәи акласс. Араҟагьы иқәгылоз аҿар ирзеиӷьаршьон аманшәалара, аушьҭымҭацәа ракәзар, рырҵаҩцәа агәра дыргон рџьабаа хә ҳаракны ишыршьуа. Аҵыхәтәаны ҳара ҳалҿцәажәеит Гәдоуҭа араион аҵара ҟәша аиҳабы Инна Џьугелиа. Гәдоуҭа араион иахдыркәшеит аушьҭымҭацәа 253-ҩык. Урҭ рахьтә 14-ҩык даараӡа ибзианы ҳәа иалгоит. Ибзианы ԥшьба-хәба ҳәа иалгоит 100-ҩык инреиҳаны. Ҳәарада, уаанӡа ишыҟаҳҵоз еиԥш, инарҭбааны иазгәаҳҭартә еиԥш аҭагылазаашьа ҟамлеит, идыруа амзызқәа ирыхҟьаны, аха школцыԥхьаӡа ҳара ирыдаҳныҳәалартә еиԥш аҭагылазаашьа аԥаҳҵеит, избанзар адныҳәаларатә шәҟәқәа, иара убыс иреиӷьӡоу ахәыҷқәа ԥшьба-хәба ҳәа иалгаз алҳкааит, ибзиаӡаны ихзыркәшаз араион аҵара ҟәшеи ахадара рыхьӡала аԥсарқәа ранашьоуп, уи итрадициахеит Гәдоуҭа араион азыҳәан есымша ас еиԥш иҟоу аҵаҩцәа ралкаара. Ирзеиӷьасшьарц сҭахуп иалго агәабзиара зегь раԥхьаӡа иргыланы, аԥеиԥш лаша изныло амҩа иацырзарц еснагь аманшәалара. Аԥсҭазаара мҩаду ианыло аҿар ақәҿиарақәа рзеиӷьаҳшьоит ҳаргьы. Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра.